Salam. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Dia manami doho inanami nang naposo bulung nahudul di pudi asa lebih homi perminggota marpangidoa kami 7 lumamu hudul 7 luma amanami inanami nalong hudul di pudi. Adorang sota mulai perminggota di manugu ni areon perjulu mahita martang yang nahohom di baga sarwata martang yang mahita. Amin. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Go asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marulupuluk mahamu alia kapartigor, mangasahod Jehovah talukdo marede akan naujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh matodi parbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheo ni anakmu Tuhan Yesus Kristus
Jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami, nahehedo hami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Mari dihita. Pati ni debata di minggutta sadarion ima natar surat di buku Jakobus biddu sada ayat 22. Alai gabe siulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apa oto-oto dirina olat nido sahakna atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naubar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Mari dehita.
Ratopotima dosat tanagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham dihami, akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasa rohanami, hasesan ni dosa nami i. Leho matuhami todim na badiyai, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami, marha porseaon, lao manggotapon na sa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Alani pangalaw siyotta do ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapo ma di debatan na digijang. Amin. Maredehita. Turpu epistel di Minggutta sadarion, ima natarsura di buku Pesalmen, biddu 110 mamuka sian ayat 12, saha tu ayat 10 sia, marsika soring mahita majaha, songonoma didok disi. Roha hamauliateon, tung behama pamalosok kutu Jehovah, ala saluhu dengan ni uhum nai tuahu gararok kuma akka bagabagak kutu Jehovah apala dia dopan ni sadok bangsona atong ale Jehovah nungatung naposom ahu naposom doahu anak ni hatobamu nunga di har-hariho akarate sianahu sai gararok kuma akka bagabagak kutu Jehovah apala diadopan ni sadok bangsona olat nido sahakna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredehita.
dakko mahapor seautai songon na hinatid dakko ni dongatta sa hapor seau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogona suatu dosan natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuon ni si Maria naga-begabea siaton di perbadia andorang soa bubuhan. Ido tuhatta natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom namula mangolu diari patoluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mula sogu tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate. Au persea di ton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyahalak Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihataina mandok mulak mangulu sogok daging nihalak naung mate doh dihangoluan nasora suda. Amin. Tabigema korsian ina Esther di huton ina Hanna. Tabigi matiting na masa di mingguta sa daryo. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapa ihut-ihut matikting na meragam di Minggu 23 April 2023 na parjolo. Gowarni Minggu
Goarni minggutta sadarion ima minggu misericordias Domini, gok asini rohani Jehovah do tanoon. Topik minggu mengulahi tubuh di bagasan hatani debata. Napaduahon kelompok kortu per minggu tanggal 30 April 2020 pukul 7.30 WIB ina Hanna ina Deborah ama gabungan. Pukul 10 WIB ina Esther ina Kamis remaja. Pukul 15 WIB NHKBP. Napatuluhon pertanyaan sektor. Hari Selasa 25 April sektor Nazaret dibagas ni keluarga R. Sihotang Boru Lubis. Alamat Kampung Babakan Rawakalong. Sektor Judea keluarga Nyonya Desi Lalahi Boru Manihuruk, Jalan Apel 3. Sektor Bethlehem keluarga AF Simajuntak Boru Dolok Saribu, RT 0104 nomor 30 Jati Jajar 1. Sektor Efesus keluarga P. Simbolon Boru Gultom, BCI Blok G 6 nomor 21. Sektor Galatia keluarga B. Sitorus Boru Sinaga, Jalan Swadaya 2 Sukatani. Sektor Filipi keluarga R. Simajuntak Boru Tabunan, Permata Puri 2. Hari Rabu 26 April sektor Sion keluarga B. Sitompul Boru Pasaribu, Jalan Bakti Abri Gang Pale. Sektor Betania keluarga Nyonya B. Tambun Boru Malau, Komplek Depen Jalan Pemancar 12 nomor 23. Sektor Roma Off, Sektor Korintus Off, Sektor Kolose keluarga S. Siregar Sormin Boru Simajuntak Gang Masjid. Sektor Kanaan keluarga T. Silaban Boru Manulang, Jalan Merdeka Ujung Juanda. Napapaton ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 30 April 2020 nanaing roh hita mamake bahasa Indonesia. Palimahon Bakti Paskah. Disakapi huriata do lao patupahon Bakti Paskah ima bantuan sosial turuas ni huria. Sialani i radedo huriata majalo akasubangadana manang sembako. Tapasahat matu huria marhite situa sektor tabe paling lambat tanggal 20 April 2020 napaonopon maka tidakkon haporsiaon di mingguta sadarion di kebaktian pukul 10.05 WIB dipatupa huriat tado ulaon maka tidakkon haporsiaon tu sahala yang nakonni ruasta tongon kuliah di luar kota. Napapituho padidion nabadia di hari Minggu 30 April 2020 patupaun ni huriat tado ulau padidion nabadia tuakka nanaeng madohoti padidion nabadiai asa mendaftar ma marhite situa sektor tabe tuakka nang mendaftar asa Roma marguru di hari Jumat 20 April 2020 mulai pukul 10 WIB di gereja lantai sada. Napawaluhon danak nasorang di hari Jumat 10 April 2020 nasalpu di basa-basa hotuhatta dosa danak bawa di keluarga Joko Ricardo Lubaturuan Anggreni S Boru Manulang hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Napasiahon ruas napidda mulai mingguta sadarion nunga pidda sian huriatta ima keluarga Lamgok Siahan Erni Ati berupa jahitan dohot sada yang nakonni nasida sian sektor Betania nasida pidda tu HKBP Purwakarta distrik Sapulualu Jabar Tengdi. Na paduahon keluarga John Rigultom Sarito berupa Saribu dohot tulu yang nakonni nasida sian sektor Sion nasida pidda tu HKBP Citra Indah Jonggol Resort Citra Indah Jonggol distrik 28 Deboskap. Napatuluhon keluarga Makmur Paulus Lubaturuan Nopianti Borusitorus doho dua yang nakonni nasida sian sektor Galatia nasida pidda tu HKBP Resort Bojong Menteng distrik Sapulusia Bekasi. Napasapuluhon pelea bulanan doho iuran diakoni sosial mauliate ma di pasahat huriatta tu sude ruas naong pasahat to pelea bulananna
doho iuran diakoni sosial sahat bulan April 2020 tuakka naso pasahatot dope taingok ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabi na pasapulu sadaho torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 16 April 2020 onom ratus pitu puluh palak na pasapulu duahon ruas na marulang tahun ulang tahun kelahiran 46 orang ulang tahun pernikahan 8 keluarga badita doho perhala doha KBP Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 10 pitu 1 tanggal 20 April 2020 hatani debata napasikop polas ni rohamuna tarsurat di pasal med 20 ayat onom tongot tahe dengan bahasa doa asini roha mangiuti hut au salelengau mangolu jaladung mulak au masu hakku mabagas ni Jahoba saleleng ni lelengna na pasapulu toluhon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasa mingguon tolu puluh sada kepala keluarga godangna Rp7.375.000 na pasaplopaton pelea bulanan manang tahunan torop na pasahato pelea bulanan manang tahunan di bagasa mingguon 22 kepala keluarga godangna Rp6.110.000 na pasapuluh limahon tok ripe tu pembangunan torop na pasahato tok ripe tu pembangunan di bagasa mingguon 20 tolu kepala keluarga godangna Rp7.600.000 na pasapuluh onopon ruas na modding nunga marujungolu sahala ruas ni huriatta ima namar goar Doni Rio Don Bosco Simbolon sian sektor Kolose nasida tubuh tanggal 25 April 1992 modding 22 April 2020 tutup umur 31 tahun saitumibu matarapul sude keluarga na ditinggal honna jala sadarion nunga di patupa huriatta acara minggu di rumah duka nakin pukul sia wib na pasapuluh pituhon keuangan huria 11.774.775 rupiah pembangunan 5.294.300 sentralisasi Manang Pusat 10.410.425 rupiah jumlah 24.452.500 rupiah molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songoni matikting namasa dohot sipamasao di tonga-tongan huriatta sai di pasu-pasu tuhat tama peleani bain sangap di gowarna amin tabigima kursian amasalong
Maridi mahita huhu mata papungu pilias sada A sada B. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatei. Amin. Horas ma dihita saluhut na amanami do inanami na hinaholongan nang sude aka naposo di bagasan holong nasian Tuhatta Yesus Kristus. Hata ni Tuhatta nagabe barita nauli di tonga-tonga ni parmingguata di sadarion ima di minggu Misericordias Domini ima na nienek sian surat parjulu na sinurat ni Apostel Petrus manang sada Petrus sada hujahama sian ayat 17 ro di ayat 20 songono mado di sini molo ama di goar hamu ibana nasomarnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pambahenanna marhatahu tan mahamu marparange ditiki pai solatemuna ai di boto hamudo dada binai ni sere manang perak
akan na ulu burung ubain na maluahamu sian adat muna naso marniulai natinean muna sian aka ama muna. Alebina ini muda ni Kristus na argaido na songon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang naung ditudo do ibana hian tegan so ojak dope portibion alai di papatar do di ujung ni akatiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di haprosei hamu debata napa heheon ibana sian akan naung mate jalan na mangaleon hasangapon tu ibana asa tu debata haproseaon nang pakirimon muna paya semua rohamuna marpangoloi di hasitongan mangeahi haholongon naso marlaung di dongan asa masih haholongan situ tuhamu sian nasa roha ainunga mangulahi tubuhamu dada siam boni na ulu base-basean sian na manok tongdo binaini hata na mangulu jalanamia ni nasian debata ima sahatna dihita salukna na hila holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus tahamuliato mah di bagasan Tuhata diganuk partikiata moloboi di loas hita di bagasan partikianon mangula dia kaulota jala marpungu hita dinalaho manangyon hatan itu hatta ai sipata saya songgot do sipata namasa di tonga-tonga ni portibion nate songon songgot ni akalas niari topuro muse akaudan topu sipata ro haba-haba alogo nasipata namasa di tonga-tonga ni portibio nate alai sipata gabitar songgot hita alai moliate mah boi hita di tonga-tonga ni aka ragam namasai alai diurupi hita mamolus bisalhut naik nah alanido nang di bagasan trupuk na hujahan akiningan di podahon jala di memehon Apostel Petrus do tu tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen ujui lima halak Kristen na adong di parserahan lapatan na di halak Kristen di luar ni halak Israel ima di nalaho rap marpung nasida mangula jala di nalau pauliulihon ima taringo parsaoran nasida di bagasan Kristusi alai bakona do sipata di tonga-tonga ni pardalani ngului say jupang ma aka hamaoloni nakinian nate manang aka parukiloni molo di parukilon na parjoloi dia do pia kahalak Kristen ima nagumudang mai dinalaho mapertahaton haporseaon nai ate ala memang dang apalah bolas manang bebas nguluni jolmai di nalomang hiton Kristus alana memang gudang dope aka ora-ora di hati hei taringot tu songon halak Kristen di nalaho mamuji do tumangihon hatan itu hata lumobi marpungu nasidate atik penang songon di partikian waengop na adung dope ate songoni nakpe maju nang aka ngoluni jolma do hamajuon di bagasan aka pendidikan parbinotoan alebui dope terjadi jolma berpikir kira mangolu ima taringotu ngolu naso pola rikop benian adong songon pikiran-pikiran nasai mabain ora-ora do abad-abad tua kadongan na jolma lumubi dia manobadi bata ale manang BHP di tonga-tonga ni ngoluon buidu saya meragam terjadi somoniate ale di sido memang ngolu ni halak Kristeni songon adong do sada hea buku na ujaha semakin dibabat semakin merambat
Adong judulnya semakin dipotong tetapi semakin tumbuh. Ado lapatan niat ya. Didok disi kehidupan orang yang percaya itu adalah seperti lalang. Di boto hita do lalang kan, molo lalangi, manang di dia pe di dulu manang na di tanoni aka adaran, saya dung du yaka lalang ate, lalang, apalagi di daerah na kering, saya dung du itu buya te, aka lalang. Lalangi manang BHP dibabat, manang dipotong, digis, ani tetap du tubuh dia te, tubuh dia. Bahkan terus do, boy. Sarupa songon setewi songon ahagori obukona te manang kumis manang ahagori miseo kan las manang BHP las TPH songon ta paias tong lu tubuh te ini ai dom bani 2 hari 3 hari songon ibas sendiri kon ba lao tor di paias alana bajor but dua te tor tubuh musaya te nah molo di patudos do ngolu ni jolma nang pe di paias di gotap ibana ale lember tubuh tang boy mate hala kristeni pe dang bui mate lem gebe martabat teba maka proses atek pe gok aka paru kilo na masa di bagasan ngolu ya te dalam memang alaniah dia deh. Imana di dok gogo ni kuaso ni todini debata na mangula di bagasan roha pikiran ngolu ni akan aporsia iya deh. Jadi molo nunga porsia hita tutu hatta Yesus mangula do todi di bagasan ngoluta. Atik pe na ikon taonota jala ado patado akaragam hamaolonia teh paru kilonia teh. Waktu anong di bagasan ngoluta adong berpikir molo halak Kristen di mana halak na porsia song anong do aka nama dok do di aka perjamita mago sude pos rohata dangadong bei sude salpu do saluhut na iya teh dak adong diajari songonia teh di tonga-tonga ni pengajaran di hak Kristeноnia teh nang Yesus be di pabua do tua kasih sianiak ya tua kahalak na porsia i pabua ahadu do imana jaga mahamu Roma aka babiat palulo ninna Roma aka si palesem aka pamula-mula ale unang mabiar dia ka nama munu daging alai habiari hamuma aka nama munu todi ise main debata. Lapatan di bagasan debata du sia biarata dan portibiong. Nah, alanido molo tabaubum nakinya sanga dibereng si Apostel Petrus lam sumuru do haporsiau ni halak Kristeni. Sumurut. Semakin menurun, semakin mendingin, semakin berhomong gabi dangol sisilon di mana? Panas nggak panas, dingin nggak dingin, berarti suam kuku. Molo didok si Johannes di pangukaboni dang di halomo debatado hak Kristen di jolmai na suam kuku. Molo didok na panas si bana, panas mah molo ngali, bangali mai mana? Pilih salah satu. Lapatannya di sini tidak ada di dalam kehidupan orang yang percaya mengatakan lihat situasi netral. Edo sudah sifat contohnya kita molo nunga tarsosak ngolutai di sukuma ise dia porsi hamu. Yesus do manang debatana asing. Ya semua Tuhan saya percaya ini nah. Bah. Omatan bagwarna ahamai. Ba si boleh ya teh haporsion si boleh dang adong hahotan ma nguluope si pata songoni do si boleh mana laoi mana contohna
tudongan na si ule aka ulaun umpamana aka hasong walani portibi lawi mana disi basa ho tu si ho pargarija do ho say dulaw do aka ruhu ni parhuriaw dang do ba kita di portibi do pe dengkat do iko ulaw do songoni Roma mu say kita do konot tamay ay Tuhan Yesus songoni do lao mahamu tu portibion inam marsaur mahamu tu aka songona Tuhan Yesus marsaur tua kahala perdosa ini na tohoru ya te di dok Tuhan Yesus be marsaur do ibana do akahala perdosa alai dang diulai ibana do hasomalan hadusaoni ya te ada prinsip orang yang percaya punya prinsip karena apa? Karena dia adalah sudah jelas sudah dijadikan Allah menjadi anak-anak Tuhan, anak tebusan. Bahkan di bagasan terpukon ai di boto hamudo dada bina ini sere manang perak akana olo buruk uban malua hamusiat adat muna na somarni ulai. Natinel muna siat aka amamunai di paulak si Petrus doa kahalak Kristen yang tidak memiliki satu prinsip tadi. Si boleh-boleh, si meol-meol, mamereng arah angin, mamereng musim. Itu kan. Jadi mau sarupa do molo kita mengadupi pangalahoni dongan, moladung do kita si pata mengadupi dongan kan, marsaur kita merdongan, ali si pata dang nyatusan tu dia do arah ni dongan on, idui. Tu sodo pak na si pata ba say basongoni mak hirana ha dongan ni ba ale tu nasing ulu di si pata di pahata-hata iba te kan idi ima de anggu siedu ini na memang songonan di dok mi di ai songonon do di dok ibana do ho songonon age provokator di mana beidu na ai pa beda-beda makan idu ai ho di wereng ai na jabirar ko ai ho nagudangan utangmu ai ho nagudangan mai songon Roma musi dilonganon didok ai du deh ai ho memang siadui na didok mi basongonom mai itu orang yang tidak bisa dipercaya yang tidak punya prinsip hape hatani de bata boa didok katakanlah yang benar itu benar yang salah itu salah. Itulah prinsip orang yang memiliki satu patokan dalam imannya. Sugari yang musukun. Ulu si patakan alani gumudang dongan dak sauga menurut kita. Ulu songoni rumah kita. Sebetulnya agama muahado. Semuanya agama sama kok. Katanya kan tar songoni maju kan. Asa songona boy masuki batu dongan ni baik. Ayah hapola melo didokan saya agama Kristen pengikut Kristus. Ayah hapola melo tadok songoniati. Ini terbuah. Kan itu jaminan hidup kita itu bukan di tangan manusia. Ingat kita mai. Jaminan perjalanan hidup kita bukan di tangan manusia. Tetapi jaminan kehidupan kita ada di tangan Tuhan. Molo didok Tuhani kita gabe pejabat kita teh. Molo didok Tuhani gabe halak na hebat kita namora kita na jong di portibion boy dia teh. Isi orang nama ngolati sakap ni Tuhan, sakap na degan na sia Tuhani di bagasan ngolut teh. Nah alani do didok di bagasan turpukon di paulak mapikiran halak Kristeni. Imam markite dada bina ini sere manang perak na olo buru ubay na maluhamu sian adat muna na marni na somarniwai na tiner muna sian aka amamunai artinya bahwasan Tuhan dengan sungguh-sungguh sudah mengasihi hidup manusia sampai dia mati untuk menebus hidup kita di kayu salib supaya kita menjadi orang-orang yang diberkati dan memiliki kehidupan yang kekal dan memiliki pengharapan yang teguh di dalam perjalanan hidup kita. Itu tujuannya.
haru Tuhani bereng mak aya sugeri do dak songoni holong ni rohani Tuhani argah hita jolmaon jolma perdosaon hitaon nak gok hagalianon ay pola roh Tuhan tu portibion pola ikong mati ibana pola arga saya dia mangulut tau nate pola ikong mati ibana ane ala arga do di Tuhani ima na didok ngulut tai ima nakiningan didok hatai nakini di hata epistel nakina arga do di Tuhani hama mate ni halak nania sian nai ate jadi begitu berharga molo didok sejak saya dina kita anak-anak Tuhan yaitu seperti digambarkan seperti anak biji matanya hasianna do kita nah alani pola didok di bagasan ayat ni alani bina ni muda ni Kristus na arga ido songo mudar ni biru-biru na so asurani na so maridangi ido dibayan Tuhani manubus dosa tayate manubus ngolut taon ba molo songoni arga ni Tuhani do maka holong hita puasa gabe si boleh-boleh hita manang lapatana adung mandok songom bendorang do nguluni jolma halak Kristen di botau hita do bendorang do bendorang teh mol basini sana bendorang bunglon do teh molo songgo mana na ijo na rata-rata gabe rata-rata molo songgo imana tu narara gabe narara molo songgo ibana tu nabalau gabe balau baulu do hita songoni ate songo bendorang hak Kristen bendorang songo nabalau jadi bingung jol mama mereng hita ai similang ngatusan istilah molo di istilah ni aka masa ka partai demokrasi ai so binoto partai yahaon nion seunda sudah do partai di yutonon ninna sudah partai di jaloyodo ninna kan arung lo songoni apelai di hitan songoni do ai do lo bingung colma ai arung kasuan ape na mangulon nate sudah di jaloi sudah do dibuati asal madong masuk tu sakuna anggota ringot tu ise do na pinilit na da minoto ate ale dang soal mamilit soal partai do sonari ate ite daong yate ale malo di dok hahotani haproseo tei do na porlu ate molo takas do hita nunga tahap prosiei naung ditobus Yesus marhite mudar naido kita di palua dio sian adat tanah jolo mabain mate parto dio tai boasa kita dang terus terang jalan marsi hohok di nalau memilih Yesus menjadi kehidupan kita mengikut Yesus menjadi satu pilihan dan keputusan dalam hidup kita. Songoni do kan nidok ni edeyatnya mengikut Yesus keputusanku mengikut Yesus keputusanku mengikut Yesus keputusanku ku tak ingkar ini detong iro didok hak Kristenon namarsi hohot ala odo di pudaun si Petrus siate jala ido di paingot ibana marhite hatanayate molo dunga takas hot haprosiaon iman didok di ayat namangi usia ayat 22 payas hamuma rohamuna marpangoloi di hasit tongan mangeai haholongan naso marlau didongan asa masih haholongan situ Tuhamu sian nasa roha jadi odom perbuin ayate. Kalau dia sudah memilih Yesus, prinsip hidupnya sudah jelas. Dakolana prinsip ate, ada dua halak Kristen prinsip saya orang Kristen, Ale dipanggul lawan dengan dong. Tong do hosom rohana mamereng dongan na. Molanung berhasil dongan na, tong do sugo rohana. Da kasih ini na. Olana patudu-tuduan hajagon na duin. Hape sebetulnya memang na jago dongan na iya ti. Ale songo nasiki rohana napa jago-jago dui apa na jago do memang gimana kan ulo do sifat hita dan ulo takui hajago ni dongan hapis tarin dongan gabe di do napa jago-jago di patudu-tudu diri songo leak nai dui nina betul ma sifat ngulu tahun adong jol mana sifat perbeda teh iyo
ngulu dongan na di bereng na hebat. Ale molo dong dirina tong di pahibat ibana do dirina hape dongan na dak pola songonia ti. Ala ni aha. Ala memang matoras ibana di pangatusion na dinggan taringo tu hajol maun nang dinalaho mar pangatusion na martuhania ti. Idu didok di sona kiningan payas hamuma rohamuna. Bersihkan hati kita. Artinya marhapolinon mahita mangiton Yesus. Jadi memang polus do di payas sate. Saru pada songon ngolo didok di payas hamuma rohamuna. Dus do songon na payas na haita. Songon payas sujabu ati. Ta payas na kotor di bolokon. Ate. Bahasa ikon bolokon di payas jabu na kotoron alana mo bebe sahid rolanok ro akadia mabe sahid dui iko dipayas ro hatau pe perlu dipayas ate tak pakai rinso tak pakai sabun ate tak pakai parfum aleyahama hatani tu hatta do na payason ngulut taun ate tangi ko namar sikat umpamana payas uma ipom muninna songona marhunit umpamana oloi molo secara fisik ale datung dagabe rohat taun payasun do odolate dangarungi bo ama carana payasun do odolo sebunate dibodut dalam aci ma buduate mo dibodut do asa iyas ninna tong adung do songoni asa iyas do ne do langsung dak aci budua dia lang ma adung jolma akori sebun jadi dia mah resep naon asa unang adong maro muse akalano di boduk mah muse baygon ba mate matong ati manikot na may odoy payas semua rohamuna ninna payas semua rohamuna asa buah didok dison asa gabe tubuh mah holong ni rohaiba holong tu dia tu de bata perjulu molo nunga holong rohat tu di batas songona di pangaripunan patiki jala holong mahita maradupon dongan nah. Jadi molo dang adong be holong di rohani namar dongan namar natua tua marsima tua mardonga tubu do akan namar dongan namar ale bari kok payeso duyate rohanai mukiate bia adong nakotor di rohanai ate alanya baima ido di bagasan ayat na mangihun ay nunga mangulahi tubuhamu dede siang boni na ulu base-basean molo didok na base-basean kamu yaitu diperbarui bukan dari hal-hal yang panah yang sifat sementara hal-hal yang dunia alai sian nama noktong dok binaini hata nama ngulu jalamian nasian debata itu kata kuncinya ya teh. Firman Tuhan itulah dasar dalam kehidupan kita untuk membersihkan hati kita sehingga kita mau mengikut Yesus dalam hidup kita. Walau nunga ias rohatta di dalam manghyuto Tuhani maka porsiai hatana pasti taridama perbueni ngoluta songon halak Kristen gabe ulu masih haholongan jala ulu mardame jala tarida maseret ni rohatta marado pundongata jolma jala buas rohatta lau mangalehon dirita sileon leoni debata dihita tua dupan ni debata ala niaha ala nunga mangulahi tubuh atau yang disebut dengan hidup baru. Sering do tabigi atekan hata hidup baru. Saya adong ngebandok, apakah saudara sudah hidup baru katanya? Kita mangalusia teh. Artinya hidup baru kita hidup yang sudah percaya kita ditebus karena anugerah Allah di dalam Yesus Kristus. Dan kita tunjukkan tapatudu homa parbue ni ngoluta. Pos rohata molo lunga hita ta auhon pakokop Tuhani holong ni tuhattai marhite naung dipeleo ni bana marhite mudar nai
manobus ngolut tai ikon gabi tubuh ma perbuina denggan di ngolut tah masih haholongan gok dame seret ni roha buas ni roha dinaloho mangula dinalom pasahaton nasa piliat tak termasuk di tonga-tonga ni joro ni debata doho dinalaho na mangurupi dongan asa tertugu di tonga-tonga ni ngoluna. Amin martanyang mahita. Tuhan di bata mau liati gudang di sombaruan nami. Jala di hapor siai hami do ngulun nami dada binaini sere manang perak akan ulubur ubain namalua hami. Sian dosa nami, sian aka hasomalan nami. Dohon aka natinean sian aka amanami. Na julu naso maka porsiai hodope. Ale sian binaini mudarni Kristus na argai na tiris mudarmu di dol Golgata. Lau paluaho kami halak perdosa asa malua hamisian hamatean asa dapotan hanguluan na saling lelengna jala jupang madi hami pasu-pasu na gudang di ngolu perdalanan ni ngolu nami mau liate ma Tuhan hatami namen direhami atong paubama rohanami ali Tuhan marhiti gogo ni todim asa terbaik kami marparbui na denggan nasiak koi Tuhan debata di bagasan tikion buano nami ma saluhun akapakubasun ni huriam asa hotok tongali Tuhan dinalaho mamasu-masu mangurupi jala na mangajari doho nama pargugui ulaun na pinatupani aka ruas ni huriam nang aka parladope marhite sian aka ulaun pertanyaan na pinatupani huriam ganup hari Selasa do hari Rabu paringgas marohanami Tuhan lau manangihon hatam di ganup sektor asa tabba parminotoan nami nang haporsion nami mangadopi saluhut akaragam di ngulu nami lau songonia le Tuhan ukap marohanami na masiurupan dia kadongan nami na hurangan siurupan di tonga-tonga ni ngulu nasida marhite ulan bakti paskali Tuhan asa raphami marlas ni roha do dongan nami lasido ale Tuhan disakap do rencana ni huriam ima dinapatupon padidion na badia tu minggu naro do nang makatidoko kaprosiaon sahalak anon botari asima roham sai homa majuluani di sudi aka ulauni diaka basa-basa na pinasahat mo oleh Tuhan ima tu keluarga Joko Ricardo Lumbanturuan Anggreani Esbur Manulang ala di basa-basa kodo sadadat danak tu keluarga nasida pasu-pasu madat danaki asa marhahi pasun jala nang marhapi hahi pasun naturasna alai bain madat danaki ali Tuhan gabe silas ni roha dia dupanmu nang di tonga-tonga ni aka jolma sasongon ali Tuhan dia karuas ni huriam na pidda marhuria tu huria na asing ali Tuhan di hakabipi bain mana sida ali Tuhan gabe ruas na burju ruas na mangulu ruas na ringgas laho toktong maka padutun aka ulau ni huria songon ruas asa gabe marmuliat guar mali Tuhan di tonga-tonga ni aka ngulu nasida nang parsauran nasida Tuhan debata tu hodo pasatun nami dia ka ruas ni huria mali Tuhan na mar ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan sai pasu-pasu masalahna lehon haki pason lehon habisuhon lehon nang aka kebahagiaan harmonisasi dia akan nambari rumah tangga jala lehon ma aka si basa-basa na soadong dope ima basa-basa marhiti aka ianakon manang buru di rumah tangga asima roham sai pasu-pasu ma saluhut na iya di Tuhan
Tuhan dia karuas ni huriam. Naung pasahat ton aka pilihan di ganup aka persaoran di kategorial, manang di ganup permingguan, nang di pertanyangan, dohot nang di mangaleon aka pilihan bulanan, dohot iuran diakoni sosial, dohot tok ripe di pembangunan lama masu-masu maho ale Tuhan di ngolu nasida seganup pari. Lalu songoni ale Tuhan dia akan ngulu-ngulu nasida saya ditabai hodo aka pangabahan nadinggan. Dia akan apa sahaton ale Tuhan aka hamuliation na saya lam ditabai homa aka pasu-pasumi ale Tuhan di ngulu nasida. Asa toktong marlubi-lubi nang disude aka ngulu nasida di siganupari i. Kasih maroham Tuhan nang hamina pungudison. Pasu-pasu mahami ale Tuhan asa di bagasan haki pason di lo mengula ke ulon nami ali Tuhan di ngolu siganupari. Leo mahagugon tu aka na sudah gugu. Asalam toktong marhapurusan marpakirimon dia dupanmu. Dia kaya anak konami namar sikola naneng mandohoti aka ujian tes di perguruan tinggi sai parmaloi ma. Asa boy denggan di ulau nasida aka ujian nasida. Tahu mahasil nai ima di lasni roha ibana marhite pangurupiomu di ngolu nasida. Moliate male Tuhan disude denggani basam di bagasang ngolu nami. Pos rohanami lau mangula kelon nami li Tuhan sai homa toktong na mangalen gugu padaun senaka permarahan sonang hari borebuak kami Tuhan lau mangula disude aka ulon nami di bagasan Kristus Yesus tuhodo pasato nami saluhud ngolu nami nang tangyang nami. Amin. Di nama rede kita sia nomor 752 los disoma tapasahat piliata na paduahon. jongjong mahita saluna pikiraki olan alani dengan bahasa terbanyak
pasahat di bagasan tikel martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhud silelehon na dinggan. Dot nasa uli basa na maliutus. Pasatami masya nelehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uwab na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asaw parahasya kami pilihan non pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti biyon. Buhay marohanami. Marhiti-hiti terdim. Asal mutadahami godang ni silang ni mi tu hami. Asal mgir-giri hamandok moliati tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa ngadilehon roni roni amataku osano hotu ruki roni salu un artaku rupasahan tituho nasong satoku. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadi magwarmo, say Roma harajaon, say saud malomani roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangulua siapa hari. Sesa madusa nami song panesa nami di dosa nilongan amardosa tuhami. Unak kami tugyun to pangunjunan. Palua mahami sian panganggo. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana media ho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.